Edinilen bilgiye göre olay Yeni Mahalle Atatürk Bulvarı üzerinde meydana geldi. 23 yaşındaki SK'nın idaresindeki 01 GB 742 plakalı jip bulvar üzerinde seyir halindeyken kontrolden çıktı. Araç yolun sağında bulunan çitlere çarparak durdu. Ancak bir kez daha kontrolden çıkıp kaymaya başlayınca bir bankanın önüne durabildik. Bu sırada kaldırımı kullanan kimsenin olmaması faciayı önledik. Kaza sonrası hem çitlerde hem de otomobile hasar meydana geldi. Kazanın meydana geldiği olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Faciaya ramak alınan olayda sürücü SK'nın olayın şokunu bir süre üzerinden atamadığı görüldü.